Bon, e proyecto di Hotel di Cerro Colorado ta un proyecto, nos specificamente e proyecto aki, ta discusion cu ta bin ta andando pa e ultimo 20 aña caba. Gobierno di MEP a purba busca un desaroyador pa e area aki, gobierno di AVP 8 aña tambe a busca un desaroyador, a papia tempo di un cadena di hotel Bahia Principe, cu bo mes a bay wak na Santo Domingo, hunto cu ex-minister di turismo a bay bishita Bahia Principe, paso e tempo tabata tin papia di bin cu e proyecto aki na e area specifico aki. Na momento cu tabata un cambio di gobierno, obviamente un cambio di minister di turismo tambe, ami ta ocupa e funcion di minister di turismo. Minister di turismo ta delinea su maneho den ki direccion nos ke bay. Nos ke bay den direccion di boutique hotels, upscale, upscale productonan upscale di un calidad hopi halto. Nos a haci excepcion seguramente pa San Nicolas, mirando cu San Nicolas pa decadanan ta purbando di bin cu un desaroyo, no ta logra. Den conversacion cu minister di infrastructura for di aña pasa a informa caba cu e tereno ey tin interes di un grupo di inversionista pa desaroya un proyecto di all inclusive. Na momento aki e grupo no a firma un erfpacht overeenkomst ainda. Tin papia cu ta bay haci e proyecto aki. No ta cuestion cu lo yega ehecuta un proyecto di 900 camber cu tambe tin un impacto obviamente riba San Nicolas. Mi ta kere Aruba mester di un proyecto asina aki vooral den area di San Nicolas, mirando cu no tin un perspectiva ey, no tin un decision final. Kico tambe pasa cu e refineria? Gobierno di su parti ta invirtiendo den upgrading di Baby Beach, di Rogers Beach, nos ta invirtiendo den oficina di turismo, Setar ta invirtiendo den oficina San Nicolas, te e sector priva, Metacorp ta invirtiendo pa habri un cinema, cu mi ta kere tur e desaroyo aki combina hunto cu e proyecto hotelero ta e momento husto pa duna San Nicolas e chance pa bin cu un desaroyo asina. Mi ta kere ta algo necesario. Nos ta sostene e decision di gobierno, pasobra esaki no ta un decision di un minister, sino esaki a wordo discuti den Conseho di Minister y manera m'a bisa, ta den fase e nuebe, lo yega na e 900 camber aki. No ta cuestion di un aña esaki lo ehecuta, ta un proyecto sigur di entre 1 pa 10 aña. Nos ta consciente di preocupacion cu tin den comunidad, mas na un manera responsabel nos ta hiba un maneho. Cu excepcion di San Nicolas, nos a introduci un moratorium pa bou di brug, cu excepcion di masterplan, caminda nos ta bay ehecuta proyecto na estilo boutique hotel, y San Nicolas so ta keda cu e posibilidad pa bin cu un proyecto di un mas camber, laga mi pone asina, mas camber cu ta hopi mas cu un boutique hotel. Pero manera m'a bisa, e erfpachtovereenkomst ainda no a wordo firma, minister di infrastructura. Mi no por duna detaye di grupo pasobra na momento cu erfpachtovereenkomst wordo firma, anto e ora si nos lo duna detaye di e grupo. Ta trata si di un grupo cu ta bin cu un all inclusive un, m'a comprende e grupo aki un grupo, un combinacion di inversionista local y inversionista internacional y tambe cu cadena all inclusive cu te asina leu cu mi tin entendi, nos asina na mesa bespreken aki, ta un grupo cu tambe cu un all inclusive resort cu un cadena hopi mas halto, si bo wak e liña di all inclusive, cu ta un di mas calidad cu esun cu nos tin actualmente na Aruba. Bon, St. Regis ta un otro discusion, nos por dos discusion simultaneamente. St. Regis ta un erfakkoord duna door di gobierno anterior y gobierno anterior tambe tabatin intencion di desaroya un hotel y loke bo ta lamenta, Speed, na e momento nan aki ta cu San Nicolas mester di inversion. Tur hende ta boga, tur hende ta bisa cu San Nicolas a wordo lubida pa tur gobierno, cu no tabatin intencion necesario. Na e momento nan aki nos ta haciendo nos parti como gobierno pa duna San Nicolas intencion. E proyecto di hotel aki sigur lo yuda stimula economia, lo crea empleo y laga mi bisa esaki, so cada bes ta bin e pensamento cu nos ta bay perde beach, cu nos ta bay importa trahadornan di afo, cu trahadornan den hotel ta gana menos cu minimum loan, cu ta cheap labor nos ta bay crea. Mi ta usa Ritz-Carlton como ehempel, pasobra tempo Ritz-Carlton a bin, tabatin e mesun preocupacion door di e mesun hendenan cu ta lanta cabes cada tanto tempo cu nan kier proteha shoco, nan kier proteha naturalesa y depende di cua asignatura di gobierno ta den gobierno, bo ta sinti e resistencia di nan parti. Ritz-Carlton, ora el a bin, tabatin e mesun preocupacionnan cu cheap labor, cu nos lo mester importa trahadornan di afo, cu trahadornan no ta gana mas cu minimum loan. Ritz-Carlton na e momento aki tin mas di 600 empleado, di cual Unicamente 6% ta vergunninghouders. Tur e resto di empleadonan ta sea Arubiano naci na Aruba of persona cu bin afo y nacionalisa of tin un ta vergunningplichtig di mas cu 10 aña na Aruba. Ora bo reuni cu AHATA y lo ta bon pa bo puntra esnan di AHATA tambe, tur e trahadornan cu ta traha den hotel, kico ta nan salario basico? AHATA ta bisa bo cu ningun persona cu ta traha den e sector hotelero no ta gana minimumloon. Esnan cu ta contribui grandemente na fondonan di pensioen y fondonan di AZV pa nos por garantisa cu nos tin un seguro medico general y tambe pa nos tin un pensioen general cu no ta hopi pais na mundo tine, ta esnan cu a bin yuda nos desaroya e pais aki. Mi no ta kere nos tin cu hiba un discusion cu nos lo bay importa hende, mi no ta kere esey ta e caso. Minister di Enseñansa ta bezig hunto cu EPB y EPI pa diferente programanan, diferente curriculum cu ta hopi mas gericht riba praktijk pa tur e hobennan cu ta studiando e curriculum, pasobra nos no mester lubida, turismo ta nos bread and butter, ta nos unico pilar economico. Tur e curriculumnan aki di EPB y EPI ta diseña pa e muchanan aki por tin un futuro den e industria, den e sector hotelero. Awor si nos no ta sigui bin cu mas desaroyo, pakico mantene e curriculumnan aki anto? Nos tine na EPB, nos tine na EPI y nos tine na Universidad di Aruba, pasobra ta esaki nos tin na Aruba, ta esaki ta nos pilar economico, esaki nos ta biba di dje y ta pesey ta importante pa brinda un futuro na tur e studiantenan aki. Tocante e preocupacion cu tin cu atrobe nos ta bay perde un beach, ami no ta wak hopi hende ta haci uzo di e beach di e Santana di Cacho. Loke gobierno ta bay haci ta al contrario, en bes cu comunidad ta perde beach, nos ta bay percura pa tin mas beach. Mi ta daba un ehempel na Sint Regis, por ehempel, nos a yega na un acuerdo caba cu e destruidor, nos ta bay move e guardia di polis eynan, caminda e guardia di polis tin, y e area ey ta bira un beach publico pa comunidad. Na e momentonan aki tin guardia di polisnan cu bo ta stroba henter un area cu eigenlijk por ta habri cu comunidad tin acceso na e beach. E beach ta wordo mavi, ta bin un beach completamente habri, amplio, pa comunidad por haci uso di dje. E hotel obviamente tin e beach su dilanti cu ta keda liber tambe pa comunidad. Tocante preocupacion na Baby Beach, banda di Rum Reef tin un area cu nan ta yam'el na ingles, termino ingles, beach erosion, e beach a come completo, e area blanco di Santa Blanca bira hopi chikito. Gobierno hunto cu e desaroyador, si si e proyecto aki bira un realidad, esey ta bira un di e condicionnan cu nan ta bay drecha full e beach ey tambe pa comunidad tin acceso na mas area di beach. Ke men e beach pariba ta un beach cu no ta wordo usa. Na e momentonan aki mi no ta wak hende ta haci uso di e Santana di Cachó como beach. Eynan e hotel aki ta wordo ubica y no solamente e gobierno aki a tuma decision di bin cu e hotel aki, manera mi a bisa, gobierno anterior tambe tawata tin e intencion pa bin cu un hotel eynan. E gobierno di mep tambe tawata tin intencion di bin cu un desaroyo hotelero. Lamentablemente nunca esaki a wordo concretisa, ke mi ta kere esaki ta un oportunidad pa nos finalmente bin cu un desaroyo cu lo contribui na empleo, lo contribui na nos economia y hopi importante pa bisa Speed, desempleo bou di nos hobennan ta riba 25%. Nos mester percura stimula e muchanan aki cu no tin trabou, stimula nan por medio di cursonan, por medio di experiencia di praktijk pa nan haña trabou den e proyectonan aki. Pasobra mi no ta kere intencion di nos como gobierno ta pa bin cu proyectonan hotelero pa nos mester por importa hende. Nos mester percura pa tur esnan cu no tin trabou awoki na Aruba tin un trabou. Colega Glenbert Croes mescos el a habri un Citgo desk na Sint Regis, e ta bay habri un Sint Regis desk y e preferencia di nos como gobierno ta pa yuda tur esnan na Aruba cu ta sin trabou na e momentonan aki.